عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم على قناتكم قناة الاجتهاد الفرنسية مع عفاف. معكم الأستاذة عفاف. أعتذر عن الغياب الطويل. اليوم سأبدأ دروس فيديوهات حلول الكتاب المدرسي سنة ثالثة ابتدائي. نبدأ من الصفحة 22 كما طلبتم. Dis le dialogue avec tes camarades. اقرأ الحوار مع زملائك. Je m'appelle Nadir. Et toi? Je m'appelle Nadir. Et toi? أنا اسمي نادير. وأنت؟ ولا وأنتي؟ Vu que أو يهدرها مع طفلة هنا. Moi c'est Tania. Moi c'est Tania. أنا اسمي تانيا أو أنا تانيا. Tania, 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 T. Nadir, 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 D. On reprend. Dis le dialogue avec tes camarades. Je m'appelle Nadir et toi? Moi, c'est Tania. Tania, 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 T. Nadir, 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 D. Activité 1. Lis. اقرأ. T plus A, ta. T plus I, ti. T plus E, te. T plus E, te. T, A, ta. T, I, ti. T, E, te. T, E, te. D, A, da. D, I, di. Di. D, E, de. D, E, D. D, A, da. D, I, di. D, E, de. D, E, D. On reprend. نعاودو. لي. اقرأ. T plus A, ta. T plus I, ti. T plus E, te. T plus E, te. T, A, ta. T, I, ti. T, E, te. T, E, T. D, A, da. D, I, di. Di. ولا دي. D, E, de. D, E, D. D, A, da. D, I, di. D, E, de. D, E, D. Activité 2. Entoure les mots au tableau quand tu entends tes D. Entoure les mots au tableau quand tu entends tes D. معناتها حوط على الكلمات في السبورة عندما تسمع حرف التي أو الدي. هنايا نحوطو الكلمة مش الحرف. الكلمة لو مو مش لا لتر. C'est la fête. C'est la fête. C'est la fête. سي تي هذه هنا ما تنطقش. هنايا ما نسمعوش تي. نسمع هنا ما نحوطوش عليها. هنا نحوطو على لا فيت. تي لا فيت. طارق écoute la musique. طارق écoute la musique. La musique. طارق تي. هنايا نحوطو على الكلمة طارق. écoute عندنا هنا تي. écoute la musique. هنا سي لا فيت معناتها إنها الحفلة. طارق écoute la musique معناتها طارق يستمع إلى الموسيقى.
Dalal chante avec ses camarades. Dalal chante avec ses camarades. Dalal chante avec ses camarades. عندنا هنا دلال دي نسمعوا حرف الدي نحوطوا على كلمة دلال. chante عندنا تي هنايا تي avec ses camarades. Dina boit un jus de tomate. Dina boit هنايا التي هذه ما تنطقش ما نحوطوش عليها un jus de tomate. tomate نحوطو عليها camarade ثاني هنا نسيتها camarade نعاودو هنا c'est la fête. c'est la fête إنها الحفلة. la fête هنا نسمعو la lettre T. هذه نسمعو la lettre T. طارق écoute la musique. طارق écoute la musique. الله. طارق يستمع إلى الموسيقى. دلال chante avec ses camarades. دلال تغني مع زميلاتها. دلال عندنا دي chante عندنا تي avec ses camarades عندنا هنا دي. دينا boit un jus de tomate. دينا تشرب عصير الطماطم. دينا عندنا دي هنا دي هنايا ما تتقراش ما نسمعوهاش ما نحوطوش على الكلمة un jus de عندنا هنا de tomate. Activité 3 écris sur ton ardoise puis recopie dans ton cahier. هنا اكتب على اللوحة ثم انقل على الكراس. هذا تمارين تاع كتابة برك نكتبو حرف التي وحرف الدي نكتبو la lettre T et la lettre D. On passe à la page 23. Activité 1 recopie les syllabes avec E et sur ton ardoise puis lis les mots. انقل syllabe هي جزء من الكلمة هي الكلمة اللي syllabe من بعد نشرح لكم syllabe وشو avec E et sur ton ardoise puis lis les mots بعد ندير فيديو خصيصا على لي syllabe. عندنا un melon هنا هاو لو syllabe avec le E ولا E. هنا حددنا السيلاب هو مع اللي يكون مع ال E وال E. عندنا هنا م هنايا ننقلو لا سيلاب هذه ننقلوها على اللوحة على اللاغدواز نكتبوها على اللاغدواز ومن بعد نحاولوا نقراو الكلمة. هنا un melon م لا سيلاب هنا م un D هنايا D هاي لا سيلاب D. une caméra لا سيلاب هنا هي هذه mais avec E هنا une هنا نورمالمون هذه كامل نكتب خطي تاعي une mais un téléphone les syllabes avec E téléphone N-E. Activité 2 complète les mots avec un dans ton cahier puis lis. هنا نكملوا الكلمات بان ولا une في لو كايي في الكراس ومن بعد نقراو الكلمة. un cartable un cahier un stylo une trousse une règle une ardoise. On reprend. نعاودو un cartable un cahier un stylo une trousse une règle une ardoise. On reprend. un cartable محفظة un cahier كراس un stylo سيالة une trousse مقلمة une règle مسطرة une ardoise لوحة.
هادو les affaires scolaires الأدوات المدرسية. L'activité 3 lis à haute voix. lis à haute voix. اقرأ بصوت مرتفع. Comment elle s'appelle? Elle s'appelle Tania. Comment elle s'appelle? Elle s'appelle Tania. Comment elle s'appelle? Elle s'appelle Tania. كيف اسمها؟ اسمها تانيا. Comment كيف elle هي s'appelle اسمها. Comment elle s'appelle? Elle s'appelle Tania. هي اسمها تانيا. Activité 4. Écris sur ton ardoise puis recopie dans ton cahier. Te, te, te. T, T, T. De, de, de. D, D, D. إلى اللقاء في الفيديو القادم.